bie mi king kamu at ganaka mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a menatili kayabe ring disipulo 40 aldo, kaybat ning pangasubli mung mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepaitas banua papunta king Ibpa tamu. Ban tairan mi la pabalik keka ring malililing mung tupa. Ginu, saupan mu kami. Ban pamatulan mi la ring malungkut. Ginu, saupan mu kami. Ban ampunan mi la ring meyulila. Ginu, saupan mu kami. Ban damayan mi la ring kematen. Ginu, saupan mu kami. Ban ipanluwalu mi la ring mayayalipit. Ginu, saupan mu kami. Ban larinan mi ing perwisyu ring kasalanan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban dakayanan mi la ring pakakalulu king kayatinan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban gamitan mi la ring kagiwan mi king pamanyuyu karing aliwa. Ginu, saupan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O mayap a pastul, alang patna meng lilingapan ing kawan mu, at balu mu ing sabla ming pamangailangan na. Ing pamarug at tukud mu, ingatan at antabayanan da kami sanang parati king sablang kaligaligan niting bie mi. Ginu, saupan mu kami. Kordero ning Dios a king e mabilang-bilang a pakalulu mu, kawan mu, at balu mu ing sabla ming pamangailangan na. Ing pamarug at tukud mu, ingatan at antabayanan da kami sanang parati a mabibie ampon mag-ari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Ing maulang pastul ning kawan, king kapamilatan ning daya na a mitatak king alang anggang tipan, panuanan at ingatan na katamu sana. Amen. Talakad tamu pu. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatait kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatait kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatait kekami. Lapu ne. Mario. Any ballpen, tita? Keta ya kanyan ing keka ne, tita. Keta kasiping na. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring Barangay Captain Arman Maniago and Council, Fiesta Committee Batch 1973. Apostolado ning Panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Zenaida Pagcu, Gloria Matic, Luz Angeles, Rosalina Butchu, Marina David, Ramona Cortez, Merlina Luzong, Lolita Layug, Lourdes Tolentino, Merlin Dimabuyu, Chopila Dizon, Maria Magdalena Navarro, Marivine Laksamana, Net Dimalanta, Agustina Barcelonia, Catalina Calub, Maria Macalino, Rita Luge, Leila Batak, Teresita Pineda, Melania Nakpil, Teodora Yalung, Luz Pasion, Erlinda Guevara, Yolanda Nakpil, Emeteria Guevara, Juliet Canlas, Cynthia Liangco, Rosana Torres, Luigi Gamboa, Nancy David, Leonila Sarmiento, kambe da pu ring karelang familia. Sita Celis, Erwin Dizon, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Juanita Abalos, kambe da pu ring karelang familia. Para king safe travel nang George Manalo, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Apung Feling king kayang death anniversary, Leonor, Noli, Edwin, Pepito, Javier, George, Richard, Placido, Mario Sr. Kaniting aldo, umpisan taya ing mumuna nang aldo ning Misang Triduo, parangal kang San Antonio de Padua. Antimurin atyu tana pu king mumunang aldo ning kapagsadyan king ka-26 a banuang anibersaryo ning parokya ning Mayap a Pastul. Antimurin pagmasusyan taya ing kafiesta ning luklukan nang San Pedro. Anting metung a familiang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Nanu mang bage a makatakit ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man, makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia para karing kaparokya tamu king San Antonio, kaniting karelang kapagsadyan king kafiesta na ning dila nang San Antonio de Padua. Kekatamu ya naman pung idaun iting banal a misa para king pamagmula na ning parminggu na ning parokya o ing Parish Week celebration, kapamilatan na pu ning kekatamung pamibayu karing miyayaliwa tamung kasuyuan king parokya ning Mayap a Pastul a makatud naman king kafiesta na ning luklukan nang San Pedro. Anyang penwala ne ning Dios, ning Ginung Jesus, kang Pedro ing mabilug a Santa Iglesia. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa, panyawad talang kapatawaran, at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Ika ing pamuntuk a pastul, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing memili kang Pedro, anting batung pitalakaran ning kekang Iglesia, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupayang tutu, telakad mi ing kekang nuan a Iglesia king batu ning pamipasyag nang San Pedro, alang nanuman sanang makasagsag o makapaina king pamisanmetung mi king lugud at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Antimong metung a makatuang talapangasiwa, aku mismu ausan ku la kapanandaman ding makatuang talapangasiwa ning Iglesia busal yu. Metung kung mekasaksi king pamailasan nang Kristo, at metung kung mirakayanan king ligayang mipakilala king paintungul. Ausan da ko kapanandaman. Pastulan ye ing kawan a binie ning Dios kekayu. Lingapan yeng kusang lub. Antimo ing buri ning Dios at e anting mapipilit mu. Daptan yu ing obra yu e anting mistulang panakitan, nune uli ning kapagnasan yung tune makasuyu. E kayu paginu karing mibili king lalam yung kalingapan, nune sukat kong maging pialimbawanan ning kawan. At potang palto ne ing pamuntuk a pastul, tanggapan ye itang maligayang korona, a kapilan man e kumupas a linang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku mangailangan king nanuman, king dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku, agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan. E ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan ku, king mismung akakit ding kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan. Tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Parangalan taya pu ing mayap a balita. Makasadyang makiramdam keka, magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king balen ning Cesarea ning Felipe, kitang na karing keyang alagad. Agpang king sasabian da ring tau, "Ninu kanu ing Anak ning Tau?" Mekibat la, "Ding aliwa sasabian da king ya kanu i Juan a Maminyag. Ding aliwa sasabian da king ya i Elias. At atin namang sasabing ya ing propeta Jeremias o metung ya karing propeta." "O ikayu," nganang kinutang karela, "ninu aku?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios a mabie." Nganang Jesus keya, "Simon, anak nang Juan, mapalad ka. Uling ing sinabi mu e menibatan king tau nune king Ibpa kung atsu banua, ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo na niting batu italakad ke ing iglesia ku, at ding pasbul ning impiernu e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulutan karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Nung halimbawa pu, dintang ko keni king pisamban, lalu na ikayu pu, maralas ko pu keni pisamban, ne? Nung dintang ko keng pisamban, pakasara ya ing pisamban, ninung pantunan yu? Deng aliwa pu, balu re, kukulyo la, ya bell, ngara. Bakit ot yang pantunan yu? Yang tatalan kareng susi. O bayu ku pa pu dintang keni, panaun na pa nga pung 10, mas balu no pa pu kanaku ring egana-ganang susi na ning pisamban, pati na kumbento, apa pu kumbento, neng kai, ala ku susi, ya pu, atin ya. Makanyan mu naman pu, deng kekayung sariling pibale-bale. Nukarin la pu re susi ning bale yu, atsu la keng arapan yung bale? Ali. Atsu la siguru kareng bulsa yu ngeni, neng meko kayu, lalu na nung alang mitagan keta kekayu. Aba, kada atsu la kareng bag yu, ne pu. Susi ning aparador yu, nung nukarin ing baul ning kaba ning tipan. Siyempre, pilakwan-lakwan me yan. Diyan ditak, ali me, ne pu. Yaku pu halimbawa, e wari kilala yu ne i Vanessa, ne? E ya babai ita, ya pin ing kanakung sakyan ing van. Agyang makanyan ya rugu i Vanessa, itang kayang susi, pakaingat-ingatan ke yan. E ke bibili agyang nukarin. Atsu yang atsu ketang pisabitan nang susi. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya kaulaga ing susi. Ing susi, e mu ne man panwala agyang kaninu mu. E me piyugse-ugse, pibalabalabag, at pikalat-kalat. Pakasinupan me ing susi ngayan. Nung atin ka man dinan kening susi ngeni, ya pin ing taung apagkatiwalan mu. E pu makanyan. Ibie me ketang taung balu mu, e ne paburen, balu mu ingatan ne, balu mu sese ne. Nung kuartu ya yan, nung saken ya yan, nanu ya mang klasing susi, ipanwala me ketamung taung apapagkatiwalan mu. Kaluguran kung kapatad, ing kekatamung kapagmasusyan kaniting kayaldawan, yapin pu ing luklukan nang San Pedro. Pero balamu ata masanting yang ausan ing susi nang San Pedro a ibinye na ning Apung Ginu. Pero the keys will always be attributed to the chair, itang posisyun. Anya mipagkaluban ya kening susi, uling anti ne mung likluk ning Apung Ginu king ketang kapanwalan at tiwala, nya pigkatiwala ne kaya ing banal a iglesia, pigkatiwala ne kekaya ing Santa Iglesia, ing simbahang Katolika. Anya pin pu sinabi na, batu ka, matibe ka, mengaring ing batu na ning kekatang pisamban at kenya mitalakad ngana ing iglesia na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining pagmasusyan tamu, anya pin nung lawen me, at ne kasanting e, balamu akmang-akma ya king pamagumpisa na ning kekatamung kapagmasusyan. Pagmasusyan taya pu, umpisan taya ngening aldo nga iti ing novena, Parish Week celebration nga tamu. Para kaninu? Para pu king parokya tamu, ing mayap a pastul. 26 nang banua ing milabas, mitatag ya ing parokya nga iti, panaun na pang Apung Setu. Uling pung nung makananung pigkatiwala ne ning Ginu kang Pedro ing Santa Iglesia, succession yan, angga na pu king kekatang kasalukuyan a Papa i Francisco, makapanwala ya keya, the Vicar of Christ. Itamu pu keng malati tamung komunidad, malating balayan ning Dios, mipagkatiwala ya kekatamu at pigkatiwala ne ning Dios kapamilatan nang Apung Setu kanita ning Arsobispu, ining pisamban, ining kekatamu pung balayan keni king Bulaon, king San Rafael, ampo pa nanu pa kanta, ala, adwa ya mu, Bulaon, San Rafael, ne pu. Oren, kinua ne at penikuanan tamu pung mibie-bie anting metung a parokya. Nung makananung penwala ne ning Dios kang Pedro, bang kanita tipunan na la ding anak na ning Dios, makanyan mu naman, at ne kasanting ing parokya tamu, mayap a pastul, ing manipun, e manyalbag, manipun ya at titipunan na la king keyang kawan. Kening panaun a iti, ikayu pu ing mumunan dili deng apostolado ning panalangin. Ining kekatamung tagimpan king kekatamung pamaging kayanib at mamuntukan king apostolado ning panalangin, we do our little share. Sabian tamu sigurung little share, pero maragul yang bage king Apung Ginu, maragul yang bage king parokya. Ikayu pu ring miyatasan para king pamanalangin, king pamagdebosyun king Sagradung Pusu nang Jesus. Ikayu ring ausan da potang ating mabibina, e wari, ikayu pu ing ausan da potang desenaryu, potang manalangin. Ikayu pung ausan da potang atin masakit at kailangan ding panalangin. Agad dang sabian kekayu, "Pakipangadi mu ne rugu i makanyan." Ating mag-exam, "Pakipangadi mu ne rugu i makanyan," ngara. Atin pung masakit, "Pakipangadi mu ne rugu i makanyan." Ating mamroblema, "Pakipangadi mu ne rugu i makanyan." O yan pu ing kekatamung misyun keti king kekatamung parokya. Pero ing kutang, kalupa na pu ning king ebanghelyu, nung makananu ing Ginung Jesus, kitnan na la ring alagad, ne pu, "Agpang karing aliwa, ninu yaku?" ngana. Metung yang masanting a kutang e. Potang sabian mung, "Ring aliwa, sabian da ika i makanyan. Sabian da ring aliwa, makanyan ka kanu. Sabian da ring aliwa, makanyan ka kanu." E, mas malaguang pakibatan ita, ne pu. Neng kai kutang na ning metung a kaluguran mu, "Nanu mu sabian da kanaku karin king baryu makanyan?" "Ay, sabian da makanyan, makanyan, makanyan," nga mu. Pero potang kitnan da ne itang personal question, "O ika mu, nanu ing sabi mu kanaku?" Be, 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 di, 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 e na ka maibug makapagsalita. Bakit? Uling katutuan na ini, e, face to face. Ikayu nang adua ing misasabi. The same question, ing kitang na kareng alagad. Wow, yan ing sasabian da ring aliwa. Pero ikayu, ninu aku para kekayu? Kasi pu, bilang alagad na ning Apung Ginu, bilang kayanib kening parokya tamu anting metung a organisasyun, aneng kaimportante yan e. Mekad anyang magumpisa tamu, medyu megumpisa ta ketang medyu mababo. Alimbawa, ot apostolado ka ning panalangin. Mekad sabian mu, ane kasi kasanting a uniporme, balamu ale yang ubi, amu. Balamu sapin-sapin ya, tibuk-tibuk ya babo, ubi ya lalam, amu. Mekad makanta ing kekang mumunang impresyon. O kaya, tiki na ku kasi nitang kumari ku e. Tiki na ku nitang kaluguran ku. Inagkat na ku ning bayo ku, inagkat na ku ning kapatad ku. That's all right. Pero, pampilan mu neng banuang apostolado ning panalangin? O, ita na naman ing tutuking kutang. Anya pin, kailangan atyu itang pamaglalam na, pangalalam na, ning pangatanam tamu king kasalpantayanan. Mas mag-ugat tamu king kekatang kasalpantayanan, daragul tamu king kekatamung kapanaligan at kapanwalan king Apung Ginu. That after 3, 4, 5, deng aliwa pu kekayu, atin kung akutnan 15, 20 years, no, keng apostolado, nanu na ing agawa na niti kekatamu? Balu ku pu, dakal ta na agawa para keng parokya tamu. Pigmasabalan taya, pigmalasakitan taya, mekad ikatamu ngan, kaluguran taya ing parokyang iti. Pero ing kutang ya pin ita, kasi ngana pin, you cannot give what you do not have. Anya pin, nung nanu itang ugnayan mu king Dios, ing debosyun mu king Sagradung Pusu, ing kekang lugud king Apung Ginu, ya ing mipapasyag ita karing aliwa. Anya pin, pasalamatan ku pu, kambe na ning mabilug a parokya ing kekayung kasuyuan anting apostolado ning panalangin. Pane manalangin para king balayan ning Dios, keti king parokya ning Mayap a Pastul at king mabilug a simbahang Katolika. Kaluguran kung kapatad, isundu tamu iting kasuyuan a iti. Kalpa, dakal ya pa pu lakbayan ing kekatamung parokya. Isundu tamu ing masabal, isundu tamu ing malasakit, isundu tamu pu ing kekatang kasuyuan king Dios. Amen. Talakad la pu ring apostolado ning panalangin para king pamibayu ra king karelang kasuyuan. Manalangin tamu, ikayu ngan pung apostolado ning panalangin, duku kayu para king panalangin. O Ibpa ming atsu banua, pinili mu keng maging pakamalan mung balayan at tinipun mu kaming mibie-bie kilub niting parokya na ning Mayap a Pastul. Ikatula mu sana ing sabla ming pamagmalasakit, pamaglugud, at pamanyuyu king kekeng pamanyamba, kararaptanan at amanu. Ipabal mu sana ing kekang bendisyun kareting apostolado ning panalangin at ipaintulut mung ikatula mu ing karelang kasuyuan at ila mismu. Antabayanan mu ing karelang pangimut king sala ning kekang Espiritu at saupan mung magobra para king kekang ikarangal at ikaligaya, para king ikasaplala ning kabilugan mung balayan. Ibpa, pupurian mi ya ing lagyu mu, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu, kapatad, a apostolado ning panalangin. Para king Talakad tamu pu. Kapatad, iyapse tala ring taimtim tang panalangin king Dios para king pakamalan tang Papa at para king kabilugan a balayan ning Dios, lalung-lalu na ing parokya ning Mayap a Pastul a kalili nang Pedro. Kailangan neng tairan painturu king kaligtasan. Ngatangan pung sumabi, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginung Jesus, pinili me ing metung a mayayakit a bikaryo keti king yatu, ban king pamiyarap mi karing pusu mi at kaisipan keya balu mi ya ing dalan papunta king kaligtasan. Ipaglualu me sa ing kabilugan a balayan ning Dios a pigkatiwala mu king pamaglingap ning Papa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, birian mu ing kaligtasan miras ya kekami kapamilatan ding piniling tau, obispo at paring misasanmetung lalam ning metung a pastul, ing kalili nang San Pedro. Ding sablang obispo at pari, maging metung la sa pusu at kaisipan. Kagum ning Papa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O Banal a Espiritu, pigkaluban meng sala ing bikaryo nang Kristo keti king yatu ban ituru na kekami ing katuliran panlipunan. Ding kekaming pamuntuk, pagaralan do pa sanang mumuna ring keyang turu at kaybat isane ro karing batas a gagawan da at karing utus a patupad da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O miglalang karing sabla, nasa ming makitambayan ing tau keka king pamaglalam king makataung bie. Ding sablang miasawa, tupuran da sa ing turu ning Papa, at abalu la ra king pamagkontrol king sarili ya, ing bukud paralan king pamangalang king kabanalan ning kasal at dangal ning tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, binie mu karing kayanakan ing kabangyanan at sikanan. Mananu na sanang iti misanmetung lalam nang pamagpastul ning Papa, ban mitalakad ya ing metung a yatung mitmung pamikakaintindi, lugud at kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tanggapan sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sanang kayarian ning maligaring kapatad tamung mengayan a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balikdan me sanang mitmung lugud ing pakamalan ming Papa, Papa Francisco. Ipagkalub mu keya ing sala ning Banal a Espiritu at ing sikanan nang Kristong Anak mu, ban parati yang maging ing mayap a pastul a tumayid king kekang balayan painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain ning kekang Santa Iglesia, kapamilatan nang San Pedro bilang kekang pastul. Papanatilian mu ke sanang tapat king kasalpantayanan at iru na, at idala mu kami king alang angga mung kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Tinatag me ing kekang Iglesia at ding apostol, ilang meging pundasyun at talasaup king pamanatili nang alang kapupusan, anting tanda na keti king yatu ning alang angga mung kabanalan, at anti ing mabie ebanghelyu ban damdaman ding sablang tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santo, lalu na i San Antonio de Padua, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. At king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka mahigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanluwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanung kekaming pekirakayan, ya sana ing maging kayantabe mi painturu king kapayapan ning kekang kayarian, ing pamangan a tatanggapan mi, ya naman sana ing maging kapanayan mi king alang patana a lugud mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaniting misa, pasalamatan tala pu ring kekatang sponsors, den pung San Antonio, king mumuna nang aldo ning Triduum. Makanyan mu rin pu, mayap a oras karing kekatamung kapatad king apostolado ning panalangin a mibayu king karelang kasuyuan king parokya ning Mayap a Pastul. Mayap a oras pu kekongan. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku ing king kas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ban mikapainturiran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring i Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bukas pu ding Legion of Mary 1 and 2. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.